Please.
တနာကိုခံယူလောကထာစရိယစရဏခိုင်မကယုဏထက်ကြီးမြတ်တော်မူဒုက္ခပိဗုဒ္ဓအာနာထပုဂ္ဂုရုဤအာကုအာထာယဟုမြစ်တာစေတနာမူရိတာတရာစိတ်ဖြူဖြူကျောင်းဆင်းများဆံပမာတုတောရာလာဆံပမာတုမြမသောမိကကဘာကျော်ဘဝမြင့်မြင့်လာသောသာသနာဇာနီကုံရီတူဆရာတော်ဖရာကြီးဆရာတော်ဖရာကြီးဆရာတော်ဖရာကြီးဒီတကူThank you.
နာဇာနီဂုံဟီတူဆရာတော်ဖရာကြီးဆရာတော်ဖရာကြီးဆရာတော်ဖရာကြီးဒီတကူဒုက္ခပိဗူဒာနံအနာထဘာဝဒေသနာကိုสรณะไหมกยุณาท่านจีเม็ดดงทุกขาภิกุตาอนาถปกกุรุอิอากุอาทายาหุมิตรศีลนามุริตาตระไสผิวผิวจังเสมญาสัมปมาตุตอราละสัมปมาตุญมาကဘာကျော်ဘဝမြင့်မြတ်လာတော့သာသနာဇာနီကုံရီတူဆရာတော်ဖရာကြီးဆရာတော်ဖရာကြီးဆရာတော်ဖရာကြီးဒီတကူดีดกูดีดกูดีดกู
Tiri gu, tiri gu, tiri gu.
နန္ဒကျေးဇူးတော်ရှင်ပြည်ဝတိပိဆရာတော်ကြီးဓမ္မတပင်လာပြည့်နေ့တိုင်းဆင်ခြင်းပါတိစီစဉ်မှာယနေ့ဓမ္မပူဇာလူတော်ငွေများနှင့်ပုညရှင်စီရီတော်လုံးတော်ပြည့်ရွှေသင်္ကန်းကတ်လူရန်ရွှေဆိုင်တော်လူများကိုတရားပွဲမစမီမှာဥစ္စာပထမပူဇော်လျှောက်ထားပြစေပါဗျာ။ယနေ့ဓမ္မပူဇာလူတော်ငွေမှာရှစ်သိန်းဝတ်တောင်းကျဒီနေ့ဓမ္မပူဇာအလူတော်ငွေမှာဆရာကြီးဆရာလေးတရားမများပရိသတ်ပေါင်းမှပူဇော်သောဓမ္မပူဇာ 8,900 ကျပ်ဖြစ်ပါတယ်ဗျာ။တို့လူငွေကိုဆရာဦးချိုလေးကလက်ခံပေးပါရန်။၎င်းနောက်ပုညရှင်စီတော်လုံးတော်ပြည့်ရွှေသင်္ကန်းကတ်လူရန်အတွက်ရွှေဆိုင်အလူတော်များကိုဒင်းကြီးရွှေဝါကျောင်းဒေါ်အိန္ဒာကြီးဆရာတပည့်မှရွှေဆိုင်၄ဆိုင်အတွက်လူတော်ငွေ30သိန်းကျပ်ဒင်းကြီးရွှေဝါကျောင်းမတ်စန္ဒဒင်းကြီးမရွှေဆိုင်တဆိုင်2သိန်း5000ကျပ်ဒင်းကြီးရွှေဝါကျောင်းမတ်ကုလဝတီမတ်စန္ဒတိရိစန္ဒရွှေဆိုင်တဆိုင်အလူတော်ငွေ2သိန်း5000ကျပ်တို့ကိုကတ်လူပူဇော်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဥစွာပထမအလုံးစုံတရားနာပရိသတ်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ဤကိုစားဓမ္မပူဇာအလူတော်ငွေ 8,900 ကျပ်ကိုလူတန်းပေးဖို့ရန်နှင့်အလူတော်လက်ခံဖို့ရန်တွင်ကပိယတိတိကူဥချိုလေးမှလက်ခံပေးပါရန်အတိပေးအကြောင်းကြားပါသည်မမေတပရှိလားမမေတပရှိလားဘောကကြောလာအလုံးစုံသူတော်ဘာလုံးကတာရုဏုမောခေါ်ပြကြပါသာဓုသာဓုသာဓု၎င်းတော့ပုညရှင်စီရီတော်လုံးတော်ပြည့်ရွှေသင်္ကန်းကတ်လူရန်တွေ့လူရှင်များဖြစ်ကြတဲ့သီရိရွှေဝါကျောင်းဒေါ်အိန္ဒာကြီးနဲ့ဆရာတပည့်များရွှေဆိုင်၄ဆိုင်ဆက်သိကြလူတော်ငွေကိုလည်းဆက်လက်လူတန်းပေးပါရန်တို့နောက်တောင်းစုတဲ့ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မတ်စန္ဒဒိန်ကြီးရွှေဆိုင်တဆိုင်2သိန်း5000ကျပ်မကုလဝတီမတိရိစန္ဒ2သိန်း5000ကျပ်တို့ကိုစူပေါင်းလူတန်းပေးပါရန်ပန်ကြအပ်ပါသည်သာဓုသာဓုသာဓုကိုယ်ကအစင်းနဲ့မှပြသိတာဘုရားလူကြီးတွေဆရာဖြတ်ပိုင်ယူပြီးတော့ဖြတ်ပိုင်ဖြတ်ပြီးကဲဩဃာတနေကြတော့ကြဘေဒီယဝိဝိဇန္တုသောကောရောဂောဝိနတတုမတိဘဝန္တုအန္တရာယဒုက္ခိဒီဃယုကောဘဝဘဝတုဘဝန္တုအ
Abhi varana dilaita naisan oda basa yi no. Sadaro dhamma vodantu, pensarama vodantu. Ayu vona dukha balam arajam. Tabediya vivesantu, beyan kathindu, kinyinja basa gondadi. Tapa toko winatadu soye kathay kinyay vase tadi. Tapa roko winatadu yoga kathay kinyay vase tadi. Madi bondu adraya dinudurwe beya andare badagumya mashija vase gong tadi. Tukhirika yuga bondu gosinapa chanyantata tashija vase gong tadi. Adhagadika yuga bandhu so yengken kvase chanda swabhyata shija vase gondadi. Adhagadika yuga bandhu anakken kvachyama swabhyata shija vase gondadi. Abhivarana dhirita bhyadeya dhanga yaranatham vane. Mibhase yago shikudali ajen shija vase gondadi. Oda basai no jigong jigong to bogorogo ayoade byudato aliyajan shija gong to tindura gong pongdo ma ayusa tetan shijin laga wano sa yoasin gong jen laga dukhansa gosin napa chanda jen laga balansa go anyane bizo jen laga araujansa anakin kwa jama jen laga Iti to bhinsarama jodhya ingabhadu di naisamye mabhya dhatapalo. Vodantu dalado nilo dolado yelo dhane dacha. Dote si gaja vase gaudhati. Shibadila daune ahambani alo danyi danyo di sulaija. Ya Mahavadami Dhamadetha Namo Dada Bhagavato Arahato Dhamma Dhambo Dada Dandaranangisami, Damandaranangisami, Bangandaranangisami. Dudiyambi, Bodandaranangisami, Dudiyambi, Damandaranangisami, Dudiyambi, Bangandaranangisami.
Dadiyambi Bodhantaranangisami Dadiyambi Dhammantaranangisami Dadiyambi Thangantaranangisami Tarana gamana dambona Panadi bada viramani dekha brandamari yami Adeina dana viramani dekha brandamari yami Abhyama sariya viramani dekha brandamari yami Mudhavada viramani dekha brandamari yami Nuramireya misabhamadathana viramani dekha brandamari yami Vikala bhojana viramani dekha brandamari yami Nisa Gida Wadida Viduka Dadana Malaganda Vilebana Dharana Mandana Vibhudana Dhana Viramani Dekhabrandamari Yami Osadayana Mahadayana Viramani Dekhabrandamari Yami Idame Bonya Bori Nyanada Pishaya Hadu Bandeshabhya Mebhyadbhirai Idam Bonya Ikamudi Bari Nyanada Bari Nyai Pishaya Atavabandhi Hādu Phyabhāsedhati Lādhāvā nalambhyo bhyādhūrā gāmbhāndhā dhūmēdhīndhādhī Dītharani nābhyādhyā dhāngā huṣo ādhā dhūmādhā kūkvayā sāntharanakauni dhādhū dhākvā Āthēngā dhīlā ingāshipā shītā dhīlā dhāmyā gudhādhū gāngā dhāvā Mye-mye-aum-byu-jya-gong-yue Abba-ma-di-na-ma-me-ma-la-ya-ma-pa-ma-dan-ta-tan-ta-ta-ri-de-ya-bhyen Tapa-kai-sa-ni-ya-long-sa-ngong-ta-byu-pa-kai-sa-ma-ta-mi-ya-go-ta-pa-di-tha Ko-si-ko-ng-a-bi-bi-sa-ng-ja-se-gong-la Mokshua dhanet de lai. Midda nidhagara loke dhamma badu dhukhankara. Midda dhidala randhi dhukhandu pudhidabhasa. Loke dhadawa alili komi pola lokda gavadvenai. Medha nidha gara medha ilu bwibhyu ba wengwe la minyidhi. Vama dhada wadadwe imya zebo adaye shunga kaumonzoa. Dukha gara dhule wanda ngale shwembyo nalose walang la yaku chanda go bhyulaya.
Badu yalenge we bile maka aya boshumya adaye tumba baze dadi. Meda di dalarandi hi meda puile ya aida sandi yangwaro pie. Meda di dalarandi hi meda puile ya aida sandi yangwado di. Pudhi da bobo luanda muamala di doi agonda. Vazagava kibwe bibi na dine miaswa tadawa dodi. Dukhandukho se ega biyang kwa yue. Wanda dagwa chanda java se gondadi. Kosei Nabhya Beyangwa Chanda Javase Meda nalo, gozi do, shwembyong javase. Medayandu Dodamu Abu Gembase Medayisan, medayisan, gozipyan, echanjavase. Thank you.
Domitaswa. Gabalwan. Nyanchanjavase. Mitta mensu da kala kethu phong lo hotu sabada Mitta bhava dukhandi na dukhandu vadita basa Lage tadava alili khomi bola lokata kabadwe nai Mitta mensu da kala mitta dihu da mensu da kala na bambi jithi Dupola kaya kai chale swapwethi hodu mocha madhwe pshipase tadi Medha bhagpadu gandhi na medha di udha minzu taka na paiya na pshya Vati dhato ammo agaudha basaluya na pata dhavadho di Dhabada nini nyanya kathina kalarai ma Dukhandu gosainabhyalo eisabhyen piga jwewa chandara muja vase gaundhati. Digiri niyam labhi. Buddha Tathanaroma tumyade nidnipo. Bhattule suro maha jiche mimyade tamaya akharolu. Birgaga docho dilu.